¿Qué tal? Soy Dani, estoy aquí un día más para continuar con mi top de Eurovisión 2019. En esta ocasión vamos ya por el número 39, aunque como ya os he dicho en el vídeo anterior, del 35 hasta el 40 me da igual una que otra porque están todas ahí, ahí, no tengo ninguna preferencia entre ellas. Pero he decidido dejar en el número 39 a Rumania. Qué sorpresa, ¿no? O sea, la gente está viendo que el título se llama Rumanía. Rumanía participa este año en Eurovisión con Esther Peoni y la canción On a Sunday. Qué bien hablo, ¿verdad? Que es, significa en domingo. La letra habla sobre un desamor que la dejó a ella en domingo y eso pues supongo que la habrá marcado y que vamos, le ha hecho una canción. Esta no me parece que sea la mejor de las que tenían en la preselección de Rumanía porque antes que ella yo prefería este folclore de que nos tiene acostumbrado Rumanía con la Etitia y la canción Daina, que era Daina. Me encantaba esa canción y no entiendo por qué no la cogieron, porque puestos a llevar esto, chica, pues qué mejor, esto mucho mejor que el que Esther Peoni. En el vídeo, ella, en la puesta en escena que hizo para la final nacional, sale así con unos movimientos muy Wicked Love, ¿no? Quería darle ella como, no se mueve del sillón, pero ella le quiere dar así su toque Jessica Maui. Y me parece que, pues, ni le pega la canción ni lo entiendo que haga esos movimientos. Pero bueno, así ha decidido Rumanía y esto es lo que van a mandar. En mi opinión, creo que se van a quedar en la semifinal un año más, después de la decepción del año pasado, que es que eso no había por dónde cogerlo, con esos maniquís ahí puestos, que parecía un zar abandonado, no había por dónde cogerlo. Así que este año Rumanía creo que lleva el mismo camino, participa en la segunda semifinal y yo personalmente ya tengo 8 canciones que estoy seguro que en la segunda semifinal van a pasar. Esta, pues, no es una de ellas. Así que nada, este ha sido mi número 39 del top, seguimos subiendo, nos vemos los próximos días con nuevas canciones que me van gustando un pelín más que esta. Besos.